Assalamu alaikum báiyain ókkol, e bídiyo saiyóre onorá aif nogoríba, age e bídiyo só, tarfor añí onoráre hokkán mocuwara diyum. Gór hoçé? Lambacía. Tuáñrar gór hoçé? Lambacía. Lambacía. Toi tui gotóme gerame? Ar bafor gór Modusora. Modusora, tuáñr nam ki? Añár nam Sadia. Toi tuñí eçé kiyólla aiccó de? Ibe tuáñr ki, fua, ibe tuáñr ki? Zamai. Zamai. Biya goijjó hoddin? Biya goijjó de 3 mac. Tuáñr góror mazé zane né? Góror mazé manage gorí no óile añáre faliya biya. Toi tui aiccó de hontú, iya, góttu aiccó de na, tuáñr góttu aiccó na, ki hontú aiccó? Añára zere bara gór táki. Há. Toi bara gór honnúr mazé? Oi, geram mazé. Tuáñrar zomidaror nam ki? Ali Hosen. Ali Hosen. Iyan bara gór honnút? Kutufalong bazar te ekkán gorí dhukiyaré. Kutufalong bazar hon saidottí? Mani bazarottú bútore mike Lambacía. Tui to namo no zano, tui to bara bacá no ólo. Lambacía dhuke de, yate Ali Hosen hoile onoré bekkúne dahái dibo. Há. Toi ete tuáñr zamai? Ali Hosen ki goré? Ki goré, Ali Hosen ki goré? Duan goré. Duan goré, kiyór duan? Ete bazu malor duan. Accá. Báiyain ókkol, e bídiyo kintu añáre uggúa añár foluware fatáiye diya, añár uggúa adoijja bíware di feçáiye diya. E báiwaye hoitó sádde ki, Jamal bái, yíanor sombonde kissú hoó, ere einlla einlla bicí cenel barí giyói. Báiyain ókkol, foóila cúruttu añí ze hodún Bangladecitta báiyain ókkol asé, bóinain ókkol asé, ítara fottí ekzonollá bóliyoré tehdilor sáñte nizor diloré sáf goríyoré cúkuriya adái gorír. Kiyá, 100 tóile zettót musólman hámaha louwé dórfora. Ek cómor mazé kintu añáráre Bangladecitta bái boinain ókkolé bicí ador muhábbot goijjíl. Tará naháiyore kintu añáráre hábail. Aijjó foijjonto kintu keénlla ebelebel manúic asé. Tóile e decóitta maincé nize naháiyore añáráre hábail. Tói étolla añí onoráre ekkán rai diyum de ki, añára zettót hodún insán zati, añáráttu boóut dhoilla gollot ókkol, boóut dhoilla aicó ókkol táke. Yíaiyó añára kemfót táiyore hoggúa cenel dekídde, kissú kissú Ruháingga maa bóinain ókkol, kissú kissú añárar cómaizor manúic ókkol gúrafira goré, ére kissú bála móksusé gúre ar kissú hóraf móksus loiyóre gúre. Mogor é sulár mazé dahá za de hodún hodún maincé ítarattú intarviu lo, fusár lo, hoikká zo, hoikká nozo, kiyólla zodde yían. Aññí yíanor fokké kintu negetif noloiyúm, aif noloiyúm. Hár uggúa musólman báiyaindólla kintu yían hók. Maa bóinainde kintu gollot goillé dahái dibar. Yíaiyó onorá zettót ódde añárár musólman hísafe, onoráttu kintu keénlla añára gollot gorí né náki thík gorí yían kintu onoráttu saibar hók. But mogor aijkal zeggúa social midiyar zobanar mazé dahá zar, ítara ze hodún kuwaiccén goré, sual zuwab goré manúic ín loiyóre, é hótagín kintu social midiyar mazé liyane, ziyán kintu boro ekkán nacúndor hárbar. Mogor é rikoḍingín, é sual zuwabbín netor mazé tulí dede yían kintu bodda ekkán nacúndor dahá za de hotá. Kiyá? Ar uggúa maincór aiforé tuñí añásanor sáñte tulí dódde, yágguar loiyóre sual zuwab gorór, tuñí goró. Mogor yágguar aifánoré kintu tuñí social midiyar mazé aní dódde, yían ekkán bicí bodda búl. Éilla maincór izzot zailé zeén, tuáñr izzot zailé ekku dhoilla. Arkanor musólman ók, Bangladecór musólman ók, biggúnor lou ekku dhoilla. Biggúne Islam dórmoré mane de. E decór honóggua maincór izzot zon mani añárár izzot zon goi. Yíaiyó é tulana motafek onorá nizor bái boinaindór kintu aiffín social midiyar mazé sáfalai goródde. Social midiyar zobana zettót aziya kintu tuáñra views faiba, bídiyo ín solibó. Kiyá? Ín foriyar aib dei. Bicí añásanor sáñte maincé saái féle. Añárár díkka manúic hodún meénnot gorí goríyoré bídiyo banaidde. Aró hodún content creator asé, zeén tará bicí meénnot goríyoré bídiyo bana. Mogor ítarar bídiyo éto nosole. Kiyá? Bídiyo ín óilde bála bídiyo. Ínoré sapot goréya hom. Eilla bídiyo óile kiyólla oneggúane bairal ói zagói. Kiyá? Ar ezzonor aif de étolla bóliyoré. Aijkal añára insán ókkolor hálot eilla ói giyói de, ar ezzonor aiforé bicí añásanor sáñte saibólla sai. Aññí uggúa kintu bodda content creator noó, mogor añár bídiyo kintu Chittagong, Cox's Bazar, zeré zeré añárar Ruáingga language óre buzé, ítara becbák maincé saá. Étolla bóliyoré aññí ekkán request gorím de, meherbanir sáñte aññí onoráre ázzur goríyoré hoóir, añárar cómaijjor manúic ínoré kintu onorá social midiyar mazé nodeháiyo. Ítarar izzot ínoré onorá nodhufáiyo. Ítara dhufón mani onorá yó dhufí zon goi. Cenel hodún aziya asé, haliya nái. Mogor ze sulor mazé tuñí oinno zonor aiforé am goríyoré sáfalai gorí diba, oinno zonor aiforé kúli diba, mogor yían kintu ekkán bodda sokto guná óibo. Zetódin foijjonto ei bídiyo iínoré oinno maincé saibó, etódin foijjonto kintu tuáñr ekauntor mazé tuáñlla bóliyoré guná lekíbo, tuáñlla bóliyoré guná foóñsibo. Étolla aññí onoráre lamba nohoiyúm, onorá zedúkkun Bangladecí bái boináin ókkol asó, Onorá añáráre kintu bicí modot goijjó. Onorá añáráre nizor fémilir díkka goríyoré soó. Étolla aññí hoiyúm dé onorá nizor fémilir aiforé zeén néki nonelo, éilla añárár maa bóinain ókkolór aiffínoré yó onorá nonelaiyó. Étolla Allah subhánahu wataálaye insánolla ki meséc diyé, tuáñra zodi honózzonor aiforé luwódde óile, aññí yó tuáñrár aiforé luwaiyúm. Aññí onorár muúntu ázzur goríyoré hoóir, meherbanir sáñte añárár maa bóinaindór izzottínoré kintu onorá sócel midhiyar mazé tulíyoré nobisibá. Kiyá onorá zettá taáráre cúruttú lóti las foijjónto modot gorór, onorá yiáno modot goró. Honóggua maincé zodi búl gorédde óile, íbar ekkán bídiyo banaiyóre zodi onorá netor mazé tulí doódde óile, onorá bodda ekkán añáráre zulúm gorór. Añár nozoror mazé éilla hám yíanor mazé beizzoti gorónottú aró aásán manúic íinoré zodi tuáñra zane mari félailóddo, toóddo yían cóñço hám óibo. Mogor onorá ze hodún cómacor bonnai neelai doór, yián kintu bodda ekkán zulúm. Insánor zanottúare insánor izzot hoóde yían bicí bodda. Ou insán ibá bóle e duniyair mazé ziañta táke, zar izzot kodor táke, zar izzot kodor nái. Manúic íba zodi e duniyait tákde óileyó manúic íba mora eén hoódde. Étolla bóliyoré onoráre añára rikuwes goríyum dé, zedúggun Rohingya asé, beggúnor torfóttu onorá añárár maa bóinaindór bídiyo ókkolóre, aif ókkolóre sócel midhiyar mazé nodeháiba. Allah onorár báfa adde onorár elómor mazé torki gorók. Amin. Añára Bangladecótta bái boináin ókkolór cúkur guzar táiyum. Étolla aññí onoráre rikuwes goríyum dé, meherbanir sáñte báiyain ókkol añárár Rohingya maa bóinaindór bídiyo ginoré onorá sócel midhiyar mazé notulíba. Báiyain ókkol, e bídiyor mazé ze hotágin hoiyí, ére bítore zodi honóggua báiyottú ocánti laiggé dé óile, aif laiggé dé óile, meherbanir sáñte aññí uggúa tuáñr fémilir bítottu manúic, eén hoiyóre maf gorí di félaibá. Assalamu alaikum. Plis, meherbanir sáñte añárár cómacor manúiccínoré dóngco nogoríyo.